Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programası hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr rumın dili üüredicisi Grigoriy Gardinant. Zaman hayır olsun sizä, Grigoriy İvanıç. Çok saa olun, buldunuz vakıt da geldiniz büün, katılêrsınız bizim programamıza. Saa olun siz dä. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Grigoriy İvanıç, pek sevindirer, ani Gagauziyanın vatandaşın yaratmalarınnan devlet dilindä var nasıl tanışsınnar Rumıniya devletinin yaşayannarı, çünkü sizin yaratmalarınız tiparlı Rumıniyanın toplumnarında. Annatsanız, ne kadar hepsi yaratmalarınız tiparlı hem dä ne konuları onnarda açıklêêrsınız? Bän çekettim yazmaa şiir çoktan, hem şiirlerin yazılması bana deyni bir hobi. Bän diilim yazıcı, ama yazêrım çoktan. Da Rumıniyada tiparlandım, universitettä Dunărea de Jos var bir jurnal, jurnal, literatura jurnalı, angısının adı Limba Noastră. Da Bölä adlı, bän annadım, aha. Da te bu jurnalda birkaç sıra tiparladım benim şiirlerimi. Şiirlerdä var türlü konular. Var şiirlär hem istoriya için, var şiirlär halk için. Ama hem önemli şiir, hem önemli şiir, angısını bän sayêrım, ani yazdım, çünkü bän üüredici, hem üüredici rumın dilindä, yazdım bir şiir rumın dilindä, angısının adı Limba româneascã. Şindi isteerim okumaa sizä o da. Elbetki, siz var kolayınız büün tanıştırasınız bizim siiredicileri. De limbă să nu te sfiezi nici când, căci limba este unica avere și pe aleile pământului mergând, ea unica ți aduce mângâiere, ea unica ți aduce alinarea și ți se pare mai aproape calea, calea spre plaiul nostru strămoșesc, unde trăiește neamul românesc. Ne soy gözäl öter bu dil. Ne soy gözäl hem dä şıralı sıralamışsınız hepsi sıraları. Söleyecäm, ani bravo, sevinerim sizin için, ani gelmiş sizä bölä fikir, ani tiparlayasınız da, onnarı da artık diil sade burada bilsinnär, ama başka devletlerdä dä. Ama söleseniz, sizin sevän temanız ne soy? Benim sevän tema dil, dil, çünkü deerim, üürediciyim rumın dilindä, hem vatan, hem benim vatan Bucak. Çünkü burada duudum, Bucakta, Gagauziyada, da var, taa çoktan yazdıydım bir şiir, angısının adı Benim Bucam. Da şindi isteerim sizä onu söleyim, okuyayım onu. Çünkü yazêrsınız diil sade rumın dilindä, ama yazêrsınız gagauz dilindä dä. Elbetki, sizin büün var kolayınız tanıştırasınız kendi yaratmanızlan. Hiç benim Bucam. Bir parça er Bucak vatanı, ondan taa gözäl yok hiç adı, ondan taa gözäl yok hiç başka, yok taa gözäl benim Bucamdan, yok taa eşil onun kırlardan, yok taa zengin onun küülerdän, yok taa canlı onun insandan, yok taa gözäl benim Bucamdan. Ne soy gözäl gagauz dilindä dä sıralamışsınız bu peeti, söleyecäm, ama da, nicä bileriz, Moldova devletindä ofiţial üç dil kullanılêr. Bu rumın dili, rus dili hem dä gagauz dili. Artık siz hepsi bu dilleri bilersiniz. Bu pek sevindirer beni. Ani çünkü bileriz, çalıştınız bizdä dä Gagauz radiosunda, saklamayacez bunu da. Hep rumın dilindä o zaman da götürärdiniz haberleri, çok programnar yaptınız. Ama zor mu, söleseniz, devlet dilindän gagauz dilinä geçmää sizä? Bana diil pek zor, çünkü bän büüdüm gagauz küüdä. Büüdüm küüdä, angısının adı Kongazçık. Da benim ilk şiirim, angısını yazdıydım bän taa 16 yaşında, yazdıydım, ilk şiir yazdıydım bän gagauz dilindä. İsteerim sölemää, ani bän işledim GRT-da, işlämedim. Bän rumın dilindä redaktor işledim, gagauz dilindä redaktor. Tutasınız aklında, 2000-ci yıllarda bän gagauz dilindä redaktorum, getirärdim peredaçayı da. Elbet, geçti, yani, 3 yıl içindän geçti, programayı. Şindi ilk şiirim, angısını bän yazdıydım, benim küü için yazdıydım. Çünkü Kongazçık, o küçük Kongaz, bölä dä küüdä söleerlär, küçük Kongaz. İlk yaşayannar geçmişlär Kongazdan oraya, geçmişlär. Mitullar. Da şindi var bendä bir şiir. Onu tiparladıydım taa gazetada, «Комратские вести» vardı, Комратские, «Ленинское слово», sora «Комратские вести». Te «Комратские вести» 90-cı yıllarda tiparladıydım. Da şindi isteerim annadayım sizä onu. Neredä akêr sulu Yalpuk, neredä olêr sıcak hem suuk, var bir gözäl küü bayırda, suuk suylan herbir pınarda. Adı küüyü Küçük Kongaz, başka adı onda olmaz. İnsan yaşêêr o küücezdä, kardaş kardaşlan bir erdä. Nesoy gözäl. Ama da ne isteerim sölemää, pek sevinerim, ani tutêrsınız hepsi peetlerinizi aklınızda. Hepsini bän tutamêêrım. Var bendä, kimär kerä bakêrım nesä kiyada da. Ne, büün bizdä okudunuz, bän görerim, ama okuyêrım da, tutêrım aklımda. Çünkü çoktan gagauz dilindä şiirleri çoktan çekettim yazmaa, da ileri taa çok gagauz dilindä yazardım. Şindi biraz rumın dilindä taa çok yazêrım. Ama hep o kadar bana bir türlü hem gagauz dilindä beenerim hem yazmaa, hem seslemää, hem okumaa yaratmaları, hem rumın dilindä lafederim, hem yazêrım şiir, hem getirerim, üürederim uşakları, hem her kerä getirerim örnek, getirerim örnek yaparkan dersleri, getirerim örnek, gagauz dilindän getirerim örnek onnara yaratmalardan, angılar benzeerlär rumın dilinä yaratmalara. Var türlü temalar, angılar pek benzeerlär. Çünkü hem gagauz halkı, hem moldovan halkı yaşardılar Besarabiyada asirlärlän. Da asirlärlän vardı bir düşünmäk, bir mentalitet, bir nesä, hepsi istärdilär, ani olmaa serbest, hepsi lafedärdilär sevda için, kulturaylan baalı. Söleseniz, ne dildä düşünersiniz? Düşünerim, dooru söleyim, ikisi dä dilindä birdän. İki dildä mi? Bana geler düşünmää iki dilindä birdän. Bravo. Bu siirek bölä kişilär var, nasıl karşı gelmää. Bän söleerim açıktan, çünkü iki dildä birdän bu diil kolay iş. A, Grigoriy İvanıç, rusça denemediniz mi yazmaa peetleri? Denedim, ama sora braktım. Deerim, Diil mi sizin? Diil benim. Sizin zanaatınız devlet dili üüredicisi. Söleseniz, havezlän mi büünkü günnär üürenicilär rumın dilini üürenerlär? Söleyecäm, ani üürenicilär üürenerlär dilini büük havezlän. Çünkü var stimul, lääzım ileri gitsinnär. Ona duyêrlar, ani dilsiz gidämeyecän bir erä. Lääzım üürenäsin dili, çünkü gitmää üürenmää, kabletmää bir profesiya, işlemää sora. Söleseniz, hepsi mi literatura var bu uurda, okulda? Literatura yaratmalardan var. Şindi literatura materialı var okulda. Şindi sade havez olsun üürenmää. Saa olun. Bıldır Gagauziyanın üüretim bakanının yardımınnan onlayn rejimindä halklararası üüredicilär için forum geçti. Siz dä orada pay aldınız. Bilim işinizlän üüredicileri tanıştırdınız. Annatsanız, bilim işiniz için angı konuyu orada açıklêêrsınız? Çünkü aldınız yanınıza, var nasıl büün taa derindän annadasınız. Benim bilim işi adıydı Gagauziya identik elementlerin integraţiyası romın dilin hem literatura üüretmesindä. Çünkü, nicä söledim, bän gagauz kulturası baalı rumın kulturasına. Bölä yaratmalar da, literatura yaratmaları benzeerlär, benzeer temaları, benzeer rumın yaratmalarına. Da örnek alalım, te bän aldım örnek gibi 12. klası. Rumın dilindä var, üürenicilär üürenerlär rumın dilindä, literaturasında üürenerlär mif, mitologiya, mifologiya, üürenerlär mif Dokiya hem Trayan, Dokiya şi Trayan adı rumın dilindä. Da bu yaratma pek benzeer, pek benzeer yaratmaya gagauz dilindä Oglanın legendası. Nu, pek meraklı. İdeya serbest için, serbestlik için. Hem orada da rumın yaratmasında Dokiya istämeer, ani Trayan kaplasın onu, da atılêr bir büük bayırdan, taşlı bir taştan erä atılêr. Oglan da Länka atılêr su içinä. Bu olêr, ani hep serbest kalma, ani serbestlik için. Görüler, ani halklar, iki dä halkları her zaman savaştılar serbestlik için. Da te bu serbest, lafedärkän serbestlik için, bendä dä var bir şiir, bän yazdıydım onu çoktan, te burada da var bu şiir. Bu yaratma burada tiparlandı taa 2000-ci yıllarda. O zaman, o vakıtlarda bän çalışardım, o vakıtlarda bän çalışardım, çok çalışardık bilä Stepan Bulgarlan, Petr Yalıncıylan bilä çalışardık. O zaman kurduyduk Gagauz jurnalistlerin birlii da, o zaman kurduyduk o 2000-ci yıllarda. Da adı şiiri, isteerim bir şiir sölemää, te serbest için. Ani serbestlik için savaşardılar hem moldovannar, hem gagauzlar. Te bän bu laf serbest girdi bendä bir şiir. Angısının adı Benim dostum. Buyurun, buyurun. Benim dostum bakmardı geeri, o salt gidärdi uz hem ileri, onun kendin yaşaması büük vardı. Adamca yaşamasını yaşardı. Onu çoyu istärdi büktürtmää, kendisinä çırak ondan yapmaa. Ama dostum serbestlii sevärdi. Onun için şiir o herzaman yazardı. Açan avşamnen o evä gelärdi, fena insan taşlan ona atardı. O içeri kendisinä girärdi, da oturup bir skemnedä aalardı. Aşaaladılar pek çok vakıt onu. Da bir günü benim dostum öldü. Öldü. Ama şiirleri onun yaşêêrlar. Serbest için onnar bizä söleerlär. Bravo. Söleseniz, bütündän kaç sizin yaratmanız var büünkü gündä? Bütündän, dooru söleyim, bän saymêêrım onnarı. Çekettim toplamaa onnarı, yavaş-yavaş çekettim toplamaa, şansora bir küçük kiyatçık yapmaa. Şindi o bir broşüra gibi. Bän onu taa tiparlamadım, ama çekettim, hazırlêêrım uje, düşünerim, şansora düşünerim tiparlamaa yavaş-yavaş, ya toplayacam taa birkaç şiir. Burada var şiirlär hem rumın dilindä, hem gagauz dilindä, hem daa da bu broşüraya adı koydum bölä. Rumın dilindä Limba unica avere, ne çevrilener gagauz dilindä, dil en önemli zenginnik. Ales, ölä dä var. Hem isteerim broşüraya diil sade şiirleri koymaa, ama çünkü bän üürediciyim, isteerim koymaa birkaç test tä, test bu şiirlerin, maasuz bu şiirlerin için bän kurdum test rumın dilindä, şansora kurdum birkaç, te burada var bir test rumın dilindä, angısını bän kurduydum edinci klas için. Diil çoktan ilk şiirini, angısını bän okuduydum, adı da Limba româneascã. Bän okuduydum sizin programanızda. Da te bu şiir hem te burada soruşlar, soruşlar testta, sora da barem durêr, hepsi, ani üüretmä programasında olsun. Hem hep bölä, hep bölä barabar bizim üürediciylän gagauz dilindä, Mutkoglu Ekaterinanın, çünkü bän üürenerim, bän çalışêrım, afedin, çalışêrım teoretik liţeyda Dmitriy Mavrodi adına, barabar üürediciylän Mutkoglu Ekaterinanın kurduk bir test gagauz dilindä. Da okuduydum sizä şiiri "Benim Bucam". Te bu maasuz, te bu şiirlän kurduk barabar bir test. Hep soruşlarlan beşinci klasa deyni. Bravo. Hep bölä. İşte bu te. Da düşünerim toplamaa, toplamaa. Şindi bekim var bir 35, 40 şiir bekim var toplamda. Ama bän sayêrım taa az lääzım, taa çok isteerim olsun bir, islää bir kiyat. Kurasaydım, ani kurayım yaşamakta bir kiyat. Çünkü bän deerim yazıcı, deerim bän, bu bendä bir hobi gibi. Onun için. Grigoriy İvanoviç, çünkü siz rumın dili üüredicisi, söleseniz, sizin bakışınıza görä, rumın dili ne uurda bulunêr bizdä avtonomiyada? Rumın dili bizim avtonomiyada bulunêr, bän deyecäm, ani diil pek üüsek uurunda. Hem söleyecäm neçin. Benim bakışıma görä, hem önemli problema o, ani yok praktika. Yok praktika. Te bän bu vakıtta getirerim kursları, rumın dili kursları büüklerä deyni. Getirerim kursları, da bän görerim, büüklär, bu insannar hepsi savaşêrlar üürenmää bu dilini, savaşêrlar, vererlär çok kuvetlän üürenmää. Üüreneriz, derslerdä üüreneriz, ama açan praktika yok. O üürener, o lafeder, ama açan çıkar dışarı, o lafeder rusça, gagauzça, etiştirämeer. Onun için lääzım praktika yapmaa. Bän düşünerim, islää olaceydı, eer bizim kuvetlär yapaydılar, te bu kurslarlan barabar yapsınnar onnara praktika gibi. Ani, örnek alalım, cumartesi, pazar, getirmää Galatsa, Galats 80 kilometra buradan. Almaa birkaç avtobus, te bu üürenicileri, te bu büükleri getirmää, yapsınnar praktika. Var universitet, onnarda var orada neredä kalmaa, var otel, var hepsi. Var ancak, ani büük, neysä, aspirantura için kim üürener, orada var, var ancak kabletsinnär dä kalsınnar, gelsinnär kasaba içindä. İşitsinnär, rumınca nicä lafeder, sade üüredici işitsinnär. Ama hem cuvap etsinnär soruşlara orada insannarlan, angıları lafederlär pak rumın dilindä. Başka dili bilmeerlär. Siz istediniz sölemää, ani kurslar bu bir, ama açan insan çıkêr, onda yok lafetmäk, praktikası, ölä praktikası yakın insannarınnan, elbetki. Deyni biz evdä lafederiz, söleyecäm. Bir aylä lafeder gagauzça, öbürü lafeder rusça, biri lafeder rumın dilindä. Elbetki, praktika lääzım olsun. Hem dä bän sanêrım, ani bu programayı siiredeceklär bizim öndercilär, sanêrım, ani esaba alaceklar o fikiri, angısını siz büün açıkladınız, olsun deyni praktikada taa kolay olsun üürenmää rumın dilini, çünkü bilersiniz, ani büünkü gün o pek bizä lääzım. Elbetki, siz yazêrsınız üç dildä, yaklaşêr bir büük bizim yortumuz, hepsimiz bileriz, avgustun 19-unda bu Gagauz Respublikasının 33-üncü yılın kuruluş günü. Söleseniz, siz bu tema için bişey yazdınız mı? Düşünersiniz mi yazmaa bir peet, bişey? Yazmadım taa. Bendä türlü temalar, bän türlü temaları yazdım. Hem yazdım, deerim, uşaklara da vardı yazdıydım. İleri taa hep 1997-nci yılda çıktıydı benim şiirli masal "Avcı hem keçi" jurnalda "Güneşçik", Stepan Bulgarın jurnalında çıktıydı. Sora yazdıydım, gagauz dilindä yazdıydım, yazêrım türlü, ama 19 için bän yazmadım. Bölä şiirlär bendä yok. Te bendä var "Benim Bucam". Bölä, o da bizim istoriyamız, Grigoriy İvanoviç. Bizim istoriyamız. Çünkü çalışardık Gagauz radiosunda o zaman biz, 30 yıl geeri, ölä mi? Çekettik işlemää, kurduk respublika, Allahın yardımına yardımcı olduk, taa dooru sölemää, kurmaa deyni respublikamızı. Bän sanêrım, siz nicä yazıcı lääzım düşünäsiniz dä bu uurda da bişey yazasınız, çünkü bir büük yortu bütün gagauz halkına. Hem dä, Grigoriy İvanoviç, sizin büün var kolayınız kutlayasınız hepsi gagauz halkın yaşayannarını bu gözäl, büük, önemli yortuylan, angısı geçecek avgustun 19-unda. Tabii, sizä söleyecäm, bu Gagauz Respublikanın kuruluş günü, çünkü bu yıl tamamlanêr 33 yıl, nasıl haberlendi Gagauz Respublikamız. İsteerim kutlamaa hepsi Gagauziya yaşayannarı bu gözäl yortuylan. Adamaa çok saalık hepsinerä. Hem ani olsun herzaman usluluk. Hem önemli usluluk olsun. Olmasın cenk, hem olmasın türlü-türlü annaşmaklar, ani annaşmamaklar. Annaşmamaklar da. Hem naşey isteerim taa sölemää. Elbetki, biz dä kendi sıramızda Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın uzmannarı adêrlar sizä uzun ömür, saalık hem dä taa çok yıllar yaşayasınız, sevindiräsiniz kendi eni yaratmalarınızlan bizi hem dä bildiräsiniz taa pek, hem dä tanıttırasınız bizi, gagauzları, başka devletlerdä. Çok saa olasınız, Polina. Saa olun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim sölemää, ani bizim Gagauziya gün-gündän programamız yaklaştı sonuna. Hem taa bir sıra getirmää isteerim aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu rumın dili üüredicisi Grigoriy İvanoviç Gardinant. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.